Country people, another one don come outside. It is not a small something. Una know say Juju Austin, im dey feel say people no go know all her plans wey she dey plan. We know say she dey plan how she wan take dey on top, but na lie o, e no go ever work. My country people, the matter wey just come out now wey dey pain dem, including Yul Edochie, be say Sarah Martins, despite the fact say she don come throway the one wey don throway for media, then she come enter house, come dey begin dey do am on the ground. The things wey we dey hear, e dey pain Yul Edochie o. No be small thing dey go on, my country people. Judy Austin, that weight loss brand, they no be weight loss brand. Na all those people wey dey go come sponsor Judy Austin. According to wetin I hear, dem say that family member of Judy Austin, dem no dey get customer. So they need somebody to resurrect their brand wey don enter voicemail. With that one, they need somebody like Juju Austin because so many persons no dey go there. So this Juju Austin's family member, na im come tell Juju Austin say make they help am. And if una look am, nobody dey go there go buy their product. Judy Austin, the thing wey dem dey do for that place be say they go come lie say na their this thing na im make the person lose body. And also, Judy Austin don get one plan wey e wan go do wey be say I carry come here, make I come tell una, wey no go ever ever work for am. No wonder they tell me say Sarah Martins dragging, e dey get to Judy Austin in a very big way. That thing, e dey enter Juju Austin medulla oblongata. My country people o, no be small thing dey go on. Make una sit down, make una come hear matter. This one go make many of una know say the God of May has not yet started with Juju Ekwensu. The God of May must finish up that thing wey e don start. Eweleke, my country people o. Before we go continue with this gist, make I welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey hit the subscribe button, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. And I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets. Una no go lack in Jesus' name. Amen. If you never hit the join button, abeg make una dey join my membership. Thank you so much if you have done that. God bless you. My country people, no be small thing. The matter wey enter my caban right now, dem say the moment wey Sarah Martins talk am say Juju Austin get flat nyash. Now, that one don make Juju Austin now don begin dey look for money. Dem say Juju Austin now, because of say Yul no fit give am that money. No be small gbege o. Juju Austin come begin dey give Yul woto woto. Say make Yul go borrow money. Una know say the money wey Yul first go borrow for microfinance bank, wey be say e use, e come chop some, come give some to Judy Austin. Take am take go buy car give Judy Austin. Person wey just newly lost pikin. Go dey buy motor, dey give Juju Ekwensu, the husband baba. My country people, make una sit down, una come hear matter. So some of those money be remain. Judy Austin dey tell Yul say that money, make e carry am give am. Make she take go do her flat nyash. Say Sarah Martins dey laugh am say e get flat nyash. Say for that reason, make him go do am. As this brand wey be say their career don enter voicemail, come begin dey contact Judy Austin. Say as e be say dem be family member, come say make dem just do am. Dem say the brand, e no pay one chichi. Why? Because na family member. And dem wan still also do am so that all the persons who has refused to ever kind of you know, promote Judy Austin or give her endorsement, we now see reasons to want to kind of give her endorsements. My country people, no be small thing dey go on like this. So as e stand now, Judy Austin say he go come use those persons, that him own family member, say na dem also dey do, because those family members, they say they do nyash, they join their weight loss program. So Judy Austin now wan come use those quack one, come take attract some Nigerians, because she believe say money go come out for inside. How many of una remember the time wey be say Yul Edochie come out say he no dey worry o, everybody get right to do. If you feel say you no get nyash, you fit go put. If you feel say you no get enough breast, you fit go put. Now remember that time? That time na Yul don dey try to start. Those were the time wey be say Yul Edochie don dey go into May Edochie account to go steal money. Na those times. And na that time so, na him Yul Edochie don dey program how he wan take clear May Edochie money. Wey come dey collect many of them wey be say they don freeze. They come tell am make he come return back, make he come pay back. Wey wahala dey ground now. This is the reason why Yul Edochie and Judy Austin dey drag theirself. So Judy Austin wan use this brand to take cover up. Now, as she request for the money, according to wetin I dey hear, they say Yul Edochie tell am say that money is too much. Say no get. Say no get the 2 million naira to give am. Wey go take go do the Kambiakwa nyash. Na Judy Austin come talk am say wetin him and Yul don already talk for ground before, say he must give am money make him take go do that thing. So now Yul Edochie say no get money. Na Yul say you dey here, you dey see everything. Say I'm asked to refund all the money wey be say I don first go borrow. Now you dey come dey worry me concerning your own money. You no understand o. They come begin dey give themselves gbas gbos. So no be small thing, my country people. They say right now, Yul Edochie don go borrow another one from somebody hand. Only God know wetin Yul tell the person say him go do. Only God know wetin Yul don go negotiate. But definitely not May Edochie's, with May Edochie's company. So because right now, May Edochie don secure every of her properties so that make Yul Edochie no see chance to go there, go collect anything. My people, so right now, the plans wey Judy Austin get now be say she want to go do nyash so that that quack weight loss, they go come outside, come talk am say na this thing. They say wetin Sarah Martins dey tell Judy Austin, say e dey pain am wella. Say Judy Austin no dey happy. That is why Judy Austin now wan rush make go do am. E come force Yul o. Na so Yul come dey run go borrow money, carry money give Juju Austin, make Juju Austin take go do nyash. Because of say wetin? Because Sarah Martins don dey expose so many secrets about Judy Austin. My country people, no be only this one dey happen. I dey come, I go drop the next update. Make una come see wetin person dey do person. This one, na dey call trouble in the enemy's camp. Juju Austin, they say no peace for the wicked, and na true, you no go let see peace. Hey, my country people, I go leave am for here. I no wan make this video long. Make una stay tuned. I will catch una again for my next one. Patience Blocks. Una bye bye yo.